de Tiet, üm eenmal use Danzrevue to proven, ne? Denn Sandra, kiek doch mal, of du ene Musik finnst, de dorto passen könn, ne? Opa, du maakst us doch to'n Gespött von ganz Poppenbüttel. Mööglich, mööglich. Aver wi hebbt denn Geld innahmen un bloots dorüm geiht dat, ne? Ja, un wo stellst du di düsse blöde Danzinlaag vör? Och, ganz normal. Wi maakt dat so as de Kessler-Zwillinge damals, ne? De Kessler-Zwillinge. Kenn ik nich. De alle dree so nevenanner un denn alle in'n glieken Pett, ne? Ach, Opa, ik harr geern so'n lütte Spoor von dien Optimismus. Sandra, hest du wat funnen? Ja, ik denk, dat hier passt. So, kumm mal hier röver. So, un denn mal to, ne? Un ji beide geevt nu bitte allens, ja? Anners warrt Opa böös, verstahn? Also, kiek mal, ne?